of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world.
for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world.
Eternal God, in whom mercy is endless and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair, nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Siklaw tapo. O Jesus, pibatamoy maragol a kasakitan, bankayan ing krus ning ketawan, at ikami mirinan keng masampat a kabiyayan. O Ginoo, menapus kaya kami, papailasa uli mi, pakirandam mo sapo, yung panalangin mi, akaklis kaya ka. Ding lasip ame marusa keka, pinakura kaking krus ang timong metong a kriminal, kinawa kang danum, at ding tampalasan, dininanda kang aslam, asemutan at du, itinamang kalibakandat, pamamalkara keka, yaing minya kaligtasan kaya kami. O Ginoo, menapus kaya kami, papailasad uli mi, pakirandam mo sapo, yung panalangin mi, akaklis kaya ka. King Kalbaryo, tikyanda ka, ring alagad mo, kaya beyeng indong Birhen Maria, tinangis la kabangi kami, agyang kapatak mong lwa, alaking tatangis kaya ka, karing kasalanan mi. King kapamilataning Birhen Maria, adwan mi ing patawad mo't pakalulo. O Ginoo, menapus kaya kami, papailasad uli mi, pakirandam mo sapo, yung panalangin mi, akaklis kaya ka. Mete ka kay ba't ding amano mong igpa, karinggamat mo, ipanibala king sarili ko. Ing tabing ning templo, may gabakya,
Ingyato, medalumdumya, ding me marusa keka, miat danan lang takot, dapat king kamatayan mo Ginoo, dininan mo keng bayong biye at sikanan, para tuking mitmong katapatan keka, at medinan dake, king pamanalakad mong pasibayo, ibat karing mete. O Ginong men abus kaya kami, pepetlasat ulimi, pakiramdam mo sapo, yung panalangin mi aklis kaya ka. Ding limang sugat ng Jesus, king sugat ng bitis ng kaili, sa sambanda ka po kabanal-banalan as sugat ng bitis ng kaili, ning ginukong Heso Kristo. Pasalamat ko keka uling pibatame, king uli ko, at pauli ning dayang bibu mo, uliniting sugat mo, panigapu ko. O Jesus ko, pagkamalan mo kong metong amabye kasalpantayanan, at ipatawad mo ing sira ng panlakad ng biya ko, king milabas. Igpami, tsokabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lug mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni. Ampong ipatawad mo kaya kami disala mi kaya ka. Antim pamatawad mi karemi kasala kaya kami. E mo kaya ipaisawal ng tukso no na ikapos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, Ginoo kaya ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, si panilam kaming makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Anti mo'y sadya daligay, ba't king kamumulan, ngini at manggaman king ngalanganga. Amen. King sugat ng bitis ng wanan. Sa sambanda ka po, kabanal-banalan, as sugat ng bitis ng wanan, ng ginukong Heso Kristo. At pauli ning sakit, api bata mo kaniti, panigapu ko, o menat buska ko, sugatan ming kaladwa ko, king pako ning sinta mo. Pagkalaman mo kumong metong amatibe kapanaligan, at ing grasyang tununtun ko, kapilan man, king dalaning malmong kautusan. Igpami at kabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanami king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni. Ampong ipatawad mo kaya kami disala mi kaya ka. Anting pamatawad may karimi kasala kaya kami. E mo kaya ipaisal ng tukso no nikapos mo kami isablang marok. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, Ginoo kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin kaming makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Anti mo'y sadya daligay, ba't king kamumulan, ngini at manggaman king ngalanganga. King sugat ning gamat ng kaili, sa samban kepo, o kalugod-lugod a Jesus ko, ingmal asugat ning gamat mong kaili, at pasalamat ko keka, uling tinggap me, uli ning lugod mo kako. Alang-alang king dayang bibo mo, uli na, pagkamalan mo kong metong malablab, kapalsintan, at ipatawad mo ing sablang kapanalansangan ko keka, king sawil kung dapat. Igpami at kabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lug mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni. Ampong ipatawad mo kaya kami disala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karimi kasala kaya kami. E mo kaya ipaisal ng tukso na naikapos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, Ginoo kaya ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ang poking anak, ang poking banal na Espiritu. Anti mo'y sadya daligay, ba't king kamumulan, ngini at manggaman king ngalanganga. Amen. King sugat ning gamat ng wanan, sa samban kepo, o Jesus ko, ing kakamal-kamalan asugat ning gamat mong wanan. Pasalamat ko keka, uling pibatame, uli ning sintamo. At paglunusan ko, namaning sakit, apiya ko ring malugod mong indu,
uliniting sugat mo. Patawaran mo ko Ginoo, at pagkalam mo ka ko, ing grasyang bibili ko kingaldo, ning pamanukom king gamat mong wanan, kaya beding pinili mo. Igpami at yubanwa, misamban yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lug mo, kaya tisulip antibanwa. Ingka ka na may kinaldoldo, ibiya mo kaya kami kinaldo ngeni. Ampong ipatawad mo kaya kami disala may kaya ka. Antimpam matawad may karimi kasala kaya kami. E mo kaya ipaisal kong tuksuno na ikapos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mo kaking grasyang ginuatyo kaya ka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jada ligaya, ba't king kamumulan, ngini at manggamang king alanganga. Amen. King sugat ning katalindi kinga ng Jesus. Sa sambanda ka, kalugod-lugod a sugat ning katalindi kinga ng Jesus. O ninong malyaring niya, kabang panuanan ka, ning banal asantungan, kanyang kakamal-kamalan a puso, anula makasawot, painawa ding sablang may pili, alang-alang king mayulagang daya at danum asilibol, kanyang katalindikingan, amibuklat, king tandus, uli ning sintamo, at pauli na ning malayng sundam, amenaglus, king puso ng Maria, pagkalam mo ka ko Ginoo, ing patawad, king sablang kasalanan ko, at ing pamagparati, king kasuywan kaya ka, king kabaning biya ko. Igpami at kabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lug mo, kaya tisulip, antibanwa. Ingka ka na may kinaldoldo, ibiya mo kaya kami kinaldo ngeni. Ampong ipatawad mo kaya kami disala may kaya ka. Antimpam matawad may karimi kasala kaya kami. E mo kaya ipaisal kong tukso, nung ikapos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mo kaking grasyang ginuatyo kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ang bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay kingig pa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jada ligay, ba't king kamumulan, ngayon at manggamang king alanganga. Amen. Dapat kapaglarinan, huli ning kasalanan ko, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. huli ning kasalanan ding pengari ko, kapatad at kakaluguran, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. huli ning kasalanan ning mabilog gayato, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. huli ning kapaliwasan, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. huli ning kamwa at pamagtaniman, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. huli ning kapalmuran, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. huli ning kayalan pamangilin at kagalangan karingaldo Domingo at Piesta, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. huli raning kapanakawanan ampon dapat ay matulid, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. huli ning kanawangan ampong eskandalo, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. huli ning kainan, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. huli ning pamanyapat kasalanan at pamakundangan king parang tao, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. huli ning pamanyalangsang king Santa Iglesia, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. huling Paman. pamanupad king pamagkolasyon, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. huling ring dewa kan ding miasawa, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. huli ning kabandayan ding pengari, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. huli ning era pamanupad ding anak king tungkunda, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. huli ning pamanyalangsang king Santo Papa, Pakalulo, Ginoo, pakalulo. huli ning kalapastanganan ang mararapat karing obispos, sacerdotes, religyosos at birhenes ang makadaon king Diyos. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Huli ning kapalmuran at mararapat karing kekang larawan. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Huli ning kayalan-galang karing pisamban. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Huli ning marok apamangamit karing sakramentos. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Huli ning dewakan ding kasulatan amalmura king Diyos. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Huli ning makapangilabot
akalalangan adaraptan ding miyayaliwang sektas asasalangsang king relihiyon katolika. Pakalulo Ginoo pakalulo. Uli ring banal awurong sulong alu. Pakalulo Ginoo pakalulo. Uli ring makasalanan ami sa sakwil king grasya. Pakalulo Ginoo pakalulo. Huling ning pakalulong maging alu. Pakalulo Ginoo pakalulo. Uli ring sablang daralan kasakitan. Pakalulo Ginoo pakalulo. Ingaslag ding dibilong mata mo, sana mikawani ka ako kapilanman. Ita ni kalame king pasbulin tabernakulo, ining salawaan kong puso. Daptan mo sapo, impanandaman na imakalukunang apining malasinta. Aking pama, kilala na king kayalanan pampasalamat. Ang poking kapanyalan sa ngalan adaraptan na, malasoya sa aking sindak. Tumangis siya king luwang daya at mayang mangimate kinsinta mo nasa. Panalangin king kapat ayaldo. Apong mapamakalulo, sibol ning miraralakdak alugod, kukumpisal ko at tatanggapan, ing metong kong taong makasalanan, dururok ko po ngeni harap mo, banmisan pa, maus king puso mong mapamakalulo, para king kailangan ning kanakong biya Kristiyano. Pakipanalangin ko la naman, ding kalupa kong taong makasalanan, banmisip lang magbalik lubkya ka, aslaganan mo po kaisipan, ban akit da, ing katutuan, at maging mabiya na lang miyembro, ning kekang banal, akapulungan, ket isulit, painturo king ligaya mo banwa. Paulina naman po, ning lugod mo, magparalampo ko kaya kayo, inggawan niyo kong alipan, ning kaya kang grasya, baning diablo, kuadaig, king tukso, at kapahamakan. Sasalpantaya ko kaya ka, O Jesus, at balo ko, king ninuman, ingating matibe kasalpantayanan, may pabustan kapilanman, at patalakaran meng, miye pasibayo, ibat karing mete. Panayan ko pong iti, yaing malyari kanako, at king kanakong pamilya, potang miras ning tauling panahon. Amen. Tauling panalangin. O ginupong Diyos, mayupayang igpa, uyab na po ning matating pakamal ko, karing kaya kang lelangan, pepabalme kaya kami ing ginuming Heso Kristo, ban maging sulunen ning biye. Ing kayang penaral, migdalang kasalpantayanan kaya kami, painturo king kaya kang ligaya. Ginukong Diyos, sa upanyo ko pong tuntun, kindalan ang makapagkalambye, at lungog, king pasbol la makipot. Ipagkalam mo po kako, ing malmong bendisyon, bakong aligtasan ing dewakan, king yato, at daptan, itang makawuli ka na ako, at para kang tao, king kayarian mo. At puryandakat parangalan, kapilanman, kanita, maging marapat na ako mang manyawad, king kapagnasan ko, kaniting kinaryo. Pamigunang, ing larawan ning apong mapamakalulu, yapin ing larawan ng Jesus sa makaburol, isanto enchero. Ing makaburol ay Jesus, manatiling mete, nunes sinubliyang mebye. Ing panalangin tamo, sana mapapupos kim pangamate ng Jesus, nune miras kim pa maglakad ng pasibayo, iba't karing mete ning resurrection. Inlungkot nin tao, sana mapapupos, kimpa magmalon, nune kalupan ng Mariang Induna at Maria Magdalena, at ding apostol, mapupuskin tula, mapupusking kamatayan, nune may turo ya kiligayat banwa, makirakya king resurrection ning Ginoo.
Pangadyantaya ing orasyon. King lagyuning ipa, ampon ning anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginoo, pepabalwane ing Birhen Maria. At kinagliya lalang ning banal na Espiritu. Bapu Maria, metmo ka king grasya, ing Ginoo at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi, iyan nasa. Ani ko alipa ning Ginoo, Malyari kabud ka na ako, anting kingkas mong amano. Bapu Maria, metmo ka king grasya, ing Ginoo at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi, iyan nasa. Ing divino verbo, mi katawan niyang tao. At may kisaut ya kaya katamo. Bapu Maria, metmo ka king grasya, ing Ginoo at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi, iyan nasa. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Baming apang ngayon tuliran, nabangnan ng pangako ng Iso Kristong ginuta mo, iyan nasa. Manalangin tamo. Tapukanan mo sa apong grasya, ginuming Diyos, ding kaladwani, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawa ng taong Hesu Kristong anak mo. Uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana, ing ligaya ning pangasubli ng mebye. Alang-alang sa puiti, king ginumi muring Hesu Kristo. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggaman king alanangga, iyan nasa. Ligaya king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggaman king alanangga, iyan nasa. Ligaya king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggaman king alanangga, iyan nasa. King lagyuning Ipa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Bilang balayan ang itipon para kaniting kapag masusyan, pakisabi mi po, pakisiguraduan na isulat karing kaya katamong contact tracing forms, inkumpleto ang pong updated a detalye. Den kaya katamong seat number, pakapaskil lang, king lalamda rin kaya katamong luklukan, at isulod sila pong masalese rin kaya kayong face mask at face shield hanggang mayariya po ing misa. Takal pong salamat. Maya pabengi po kaya kayungan, mitipon tamo po ngeni, batayang samban, purian at pasalamatan, ing malugod at mapamakalulong Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat la po ding makatuki. Pasalamat la po ding mag-sponsor para king kapat ayaldo ning kinaryo ning pamiparangal kangapong mamakalulo. San Roque Chapel, Nepo Subdivision. Para king kapasalamatan da po the Engineer Peter Nepomuceno and family, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Oscar and Normita Calajao in honor of Apong Mama Kalulu, William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alvis, Adier David, Zenaida David, Imang Auring and family, Dr. Antonio Dizon,
Gabby and Julie Fabella, Say Salonga, and Menchi Sepulcher, Ginny Between. Para King Aldo anibersaryo ng Karelang Kebaitan, Beng Santos, Erwin Viray, Janet Santos, Rondi Patible, Cristina Rodillas, Bernamida Malansala, Angelina Samson, Jonasia Grace Saraw, John Joseph Timbol. Para King Kayadonanda at pamanantabe ng Banal Espiritu, families and friends of Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis Enyoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Rincon Baluyot and family, Ryan Leslie Quinto, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manankil, Josephine Gonzalez, Marian Manankil, Joy Espino, Joser Quiazon and family, Gerald Quiazon and family, James Quiazon and family, Adoracion Serrano, Regina Serrano, Amy Serrano. Para King Kapaldanan Pamikakatawan, Ampong Espiritual ng Joy Espino and children, Marcelina Mamangon, Victor and Priscilla Liangco. For good health and protection of Imang Auring Between and family, Ricardo Ramirez Sr. and family, Alex and Ler Paras and family, Gabby and Julie Fabella and family, June, Mel and Abigail Ramirez, Edith and Adrian Gonzalez and family, Rose de Miguelio. Para King Malalagwang Kapaldanandadi, Helen San Pablo, Lawrence, Ricky Brillante, Father Alex Dizon, Father Mario Sol M. Gabriel, Imang Auring Between, Ricardo Ramirez Sr., Gabriel Fabella Sr., Manuel Bautista, Gina Grabarski, Rosalie Swing, Renato M. Panganiban, Rodolfo Dizon, Maria Antonio, Rufina Hipolito, Margarida Cangos, Rex Lacanlale, Remy Olalia and family, Bryce Gabriel Dometita. Para King Matagumpe ng Operasyon, Rosauro Canlas de Jesus. Ganakantala naman, ding kaluguran tamong Meyang Unabie, lalong-lalo na di Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo P. Valdez, Dr. P.J. Nepomuceno, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Tang Pio Between, Jose Joaquina Between, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Tessie Pabalan, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca Di Choco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Tai, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona, Federico, Cecilia, Macario, Merlinda Gueco, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Romeo Dizon Bondoc, Melvin Alfonso, Antonio Sandique, Apong Bising Pinlak, Benjamin Canlas, Daisy David, Kate Jerome David, Ricardo and Demetria Pineda, souls nearest the gates of heaven, Manolito Gueco, Nicolasa and Carlito Pineda, Lorenza de Guzman, Lucas de Guzman, Vicente Martin Rivera, Amado Calma, Aldrin Manalastas, Gertrudes David, Ricardo Bermudo, Venancio David, Nelson UC Sr., Luisito Vergara,
Luding Navarro, Lutgarda Felix, Pablo Soriano, Carmen Soriano, Lilia Uy, Conrado, Estrella, Edgardo, Ermelio, Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Oscar Tabane Manyala, Carlito Peña, Cesar Mirasol, Javier Cabigting, Jose Mendoza, Guillermo Mendoza, Josefa Mendoza, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Anita Ocampo, Florencio Soriano, Jose Soriano, Benita Soriano, Emilia Lumanog, Mariano Lumanog, Wilfredo Lumanog. Flora Sun, Francisco Sun, Elias de la Casa, Rafaela de la Casa, Gertrudes Eneria, Herminio Angeles, Victorio Asidre Sr., Harold Thomas Lem Jr., Margaret Scarlock, Harold Thomas Sr., Jesus Serrano, Serviliano Serrano, Irene Serrano, Alan Virgilio Muñoz, Delia Cabigting, Jose and Rosario Henson, Poor Souls in Purgatory, Andres Yu, Corazon Yu, Rodel Yu, Chris Luge, Violeta de Leon, Mrs. Nukum, Esperanza Magallon, Madeline KD Kahanding, Architect Edilberto Santos David, Antonio Wong, Catherine Almanza, Marina Nuki, Telma Del Castillo, Juan Sikat, Feliciano Arcilia, Josefa Yumul, pangaditala ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan, king pakalulu ning Ginu.
sa tamo po'y Reverendo Padre Ronnie Cao. Anting metong ng balayan ng Diyos, makatipon tamo kaniting kabengyan, banidawang tayo ting banalamisa, para king kapat ng aldoning kinaryo ng apong mama kalulu. King lagyo ning ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutamong Jesucristo, ing lugod ning Diyos, at ing pamakyagom ning banal na Espiritu, mantabe kaya kayo man. At kaya ka antimo rin. Maya pa, bengi po kaya kayo. Kambi na pong among meg. Panimunan niya iting banal na misa, king kapat ng aldoning kinaryo, ban adwan taming grasya ng Diyos, iti sanang debosyon ng apong mama kalulu, maging dalan ban kanita, tangalan tamo, ing mabiyan ang presensya ng apong Ginoo, at akam tantaming grasyang makaparikil, batang mipakayap at mipanwanan. Kabang pagsadyan tayong pagmasusya ng misteryo ng lugod ng Kristo, tanggapan tala rin kasalanan tamo, at ipaniga po tamo king Ginoo, ing patawaran ang pasik na nga nakatamo. Aminan ko, king Diyos ako mamakalulo, at kaya kayo kapatad. Huling likasala kong kinisip, amano at dapat, at mayayariwang kakulangan. Hulinita ipanigapo ko kang Santa Mariang Birhen, kapilanman. Karing sablang anghel, ampong santos, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko, king Diyos, sa ginuta mo. King Diyos alubos mayupaya, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasana, king Bie Alananga. Amen. Kristo, pakaluluan mo
excelsis Deo. Ligayaking Diyos, ikaw katas-katasan. Ligayaking Diyos, ikaw katas-katasan. At iyaku kapayapan, kahit taong kayang kalukuran. Tungkulyan ang kaparangalan ka, sa sambang nakapaligayan ka. Masalamatan ka, maulingin maula mong ligaya. Ining Diyos ay ingmanwa, Diyos ipangayupaya. Inong anak na bugtong Yesu Kristo, Inong Diyos Kordero ning Diyos, anak ni Ikang nilalako, ting kasalanan inyako, pakaluluan mo amin, pakaluluan mo amin. Ikang nilalako, ting kasalanan inyako, ang dapat mo inalangin mi, ang dapat mo inalangin mi. Ikang makaluklok, ingwanan ka, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Ikaw pupuling ka, manal-manalan, ikaw bukod Ginoo. Ikaw bukod kakatas-katasan, Yesu Kristo ang huming banal na Espiritu. Ingligaya ng Diyos ikaw. Amen. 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 Manalangin tamo. O alananggang Diyos, alubos mayupaya, patibayan mo yung kasalpantayanan, kapanayan ng panlugod mi. Aluguran mi sana yung kaburian mo, ba kaming makintulid no babang tingnigayang pengako mo. Iti aduan mi kaya ka, O Diyos, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo, ang mabibiyayang pon mag-ari kambe mo, king kami tunganing banal na Espiritu, manggaman king alanangga. Pamamasang iba't kinsulat ng San Pablo, Parentao, Roma. King antikanyan mo naman paralan, daratang niya ing espiritu, banso pa nakatamo, uling tao tamong mayna. Uling etamo manbalo, numakanano tamong sukat manalangin. Dapat ing espiritu, ya mismo imagparalampo, arapanan ni Diyos para kaya katamo. In Diyos, Ama nakit ang ganaking kabubusalan na nimpuso nin tao, balo na ning atsuking pilubluba ning Espiritu. Uling ing Espiritu, ya ing magparalampo, kingarapanan nin Diyos, alang-alang king kayambalen, at tagpangking kaburyana. Baluta mo king karing sablang bage, in Diyos, darapat siya para king ikakayap, daring malugod kayang. Deng inaus ng pinili, agpangking kayang parasan. Ila retang kayang pinili, manibat pa kanitang minuna,
at talaga na maging tunay ng kawangis ng kayang anak. Bang ing kayang anak, ya imaging panganera, ding dakal ami kakapatad. Inaus na laning Diyos, detang talaga na, para kaniti at pepabanalan na laman, ding kayang inaus, at dekayanan king kayang kaligayan. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing sablang kapanayan ko o Ginoo, tsuking malugod mong ganaka. Ing sablang kapanayan ko, o Ginoo, tsuking malugod mong ganaka. Lawan mo ko at pakibatan, o Ginoo at Diyos ko. Ibalik mo may wala kong sikanan, banging kamatayan e kutakman. Magkad kakong kasalang, kayang sabyan, ikwakya mo rin degan, at katula na po ing kanakong kasiran. Ing sablang kapanayan ko, o Ginoo, tsuking malugod mong ganaka. Ako, Ginoo, manalig ko, kingalang ko pa sa lugod mo. Matula ko uling iligtas mo ko, dalit ko keka, o Ginoo, ulining mayap at dapat mo kanako. Ing sablang kapanayan ko, o Ginoo, tsuking malugod mong ganaka. Ginuning banuat labuad, pasalamatan da ka, uling pepakilala mo karing taong musmos, ding misteryo ning kayarian. Manatiliya kay kayo, At kaya ka ang timurin, pamamas sa aking maya pabalitag pangkang San Lucas. ligaya kaya ka, o Ginoo. Sindu ng Jesus ing pamaglakbena, tuturuya ka ring balen at baryong daralana ng papunta Jerusalem. Ating meto nga kinutang kayo, Ginoo, di taklamo ring taong miligtas, pekibat ng Jesus, pagpilitan niyong milub, king makipot apasbul. Sasabyan ko kay kayo, dakala ring bisang lungob at ela milub. Kabud serane ning manibala, king pibale-bale, mibata kayong makatalakad king luwal, at katok na kong katok. Sabyan niyo, Ginoo, paluban niyo kami. Ipakibat na kay kayo, era ko balu penibatan, at sabyan niyo, kesulo mo kaming mengan at minom, at tinuro ka karing balen mi, at sabyan ng pasibayo kay kayo, eko balu nung nuko tao, dumayo ko kanako, ikong sablang mga rok, adapat, tumangis kayo at mitigis ayipan, kabod akit yung atilo king kayaryaning Diyos, di Abraham, Isaac at Jacob, at ding sablang propeta, at iko naman mitabi kayo. At datang laring taong ibat king aslagan at king albugan, king amyanan at king mauli, at lukluk laking lamesa, king kayaryaning Diyos. Kanita ring makataulingeni miyunalo,
at ding makaunang ini metawlila. Ing mayap ng balita ng kayakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Pasibayo pumayap, bengi kaya kayungan. Ketang milabasang bulan pong tinext na akong among Marvin at inagkatban magmisa kaniting kabing yan king kapat ng aldoning kinaryo ng apong mama Kalulu. Agad-agad kong may kibat tinango. Uli na po ning metong kasangkanan. Uling malambat na akong makapagmisa ketiking Holy Rosary Parish. Mapalyari pong ayok man po balo o kilala, pero pilang bulan po kanita migdaton ko keni, anyang miordinan kong pari, December 11, 1997. At luke kanito, yamong pitsitsyon, yamong sote yutok, amidistinong chaplain po king Holy Angel University. Ako naman, maging chaplain na ako mo, na ako ning University of Assumption, karin king San Fernando. Pero bayo kayo po maging chaplain, may kabakasyon kami, uling ala kami pong destino. At kabang manaya kayo po kanitang pastoral assignment, yapong pax pa po kanitang Parish Priest King Holy Rosary Parish, abalo ng ala kong destino, makabakasyon, makanita na akong inagkat migdaton keni, king kwarto ng apong Maymay. Banwang 1998 po ito, manibat bulaning Marso, ang gaketang bulaning Mayo. At po tang ating niya pong schedule niya pong pax, siya kung kukwa ka rin kayang schedule keti. Mapilan mo pong bulan ito, roughly 2 months, anyapin po siguro, kumidinan pamikatagon talaga pong makapagpakilala keti. Anya, para kanako po, ining panagkat ng among Marvin, metong yang pamikatagon ba, misan pang makapagbalik kaya king pisambang maragol at king kapat ng aldoning kinaryo ng apong mama Kalulu, makanyang tamong abe-abe adwaning grasya ng Diyos. Kasalungsungan po, makadistino ko ang tingkura para ko king San Matias Parish, king San Matias Santo Tomas, at bukod kanito, atin metong pong kasiwan agagampanan, makaparikilban, manalangin ka ring masakit, manyawad, grasyang pakayap. Uling panawuning pandemya, ako po makaganap hiling maskeng parokya, pero maging pamikatagon niya, ing radyo ning ikakatang Archdiocese, ing DWBL 91.9, Bright FM, at balang Biyernes ning Bengi, alas 7 ning Bengi, may oras po ban kanita, kapaminatanan ning programang King Lagyo ng Jesus, adwan ning grasyang pakayap. At kitang milabasang Biyernes, dake na po ning programa itang panawuli pining miyampang pong panalangin para king kapaldanan. At bayo itang panalangin ning kapaldanan, miyampang pong metong adalit. At ining ausan ming featured song, mandam kaming sunis o musika kareng kanta, at kay bat papalitan king lyrics. Ing ginamit mi pong musika o sunis ketang Biyernes, yapining kanta ng Father Manoling Francisco S.J., itang kanta ng Huwag Kang Mangamba. At peditan king lyrics yung meging pamagat na King Diyos ka manalig. Mayapan niyo pong iyampang kaiting amanan pong kantan, ting pamuklat adake na po ning kanakong daraking pamigunam. King Diyos ka manalig, ausan met lapitan, ke kamamantabe, ban mi pabustan, atin mang pandemya, mi tatakutan, kaluguran ka, at pakaingatan. Ustong atin kang pamangailangan,
Aduan ing sawuk mag-alangan, tihin kang kayabe at kayadwangan, nyami pasyag saing kametungan, king Diyos ka manalig, ausan met lapitan, ke kamamantabe, ban mi pabustan, atin mang pandemya, mi tatakutan, kaluguran na ka, at pakaingatan. Pasalamat ka at miyang kapurian, mibiyeing grasyang kekang panayan, agyang king masakit kabilyan, ting kapas nawan king kapanayan, king Diyos ka manalig, ausan met lapitan, ke kamamantabe, ban mi pabustan, atin mang pandemya, mi tatakutan, kaluguran na ka, at kaingatan. Mapaliharing kaniting panahon ning salukuyan ay tentamo pang arapan a pandemya, ating piligrong darala ing COVID-19. Mapaliharing itamo alako ing numisan kukuri, mimiral, mangibabo, ing takot. Pero kawangis na nining kanta ng Father Manoling Francisco, wag kang mangamba, kaya pampanganan kaya ating binya kong pamagat, King Diyos ka manalig. Atin mang kapahamakan, ako atay ting alis yan. Ating peligro, ating kapagsubukan, ako atamoy ting akabyusan. Tamo tatakot, huwag tayong mangamba, King Diyos tamo manalig. Aminan ko, misan king biya ko, mitakutan ko kang apong mamakalolo. Initang panahon, alinob kong sakristan king meto nga pari, pakadistino kanita ka rin king Our Lady of Sorrows Parish, king Dolores San Fernando, Yamong Rafi de la Cruz, king sign rector ng apong mamakalolo. Banwang 1988 ito. At misan na yaldo, kabang mamalis ko king kilubning pisamban, ketang metong aside, karin niya makapwesto, ing larawan ng apong mamakalolo, king parokya ng Our Lady of Sorrows, ning parish karin king Dolores San Fernando. O ba't apansingan ko niya kabud, biglayang linuklok, ing larawan ng apong mamakalolo. May takutan ko. At king sobrang takot, may lagnat ko. Itang takot a pinamdaman ko, ginamit niya palang apong mamakalolo. Ban kanita, pakit niya kanako yung kayang kayawsan, king diya pa magpari. Uling king pangalagnat ko, migpaalam ko kang among Rafi, minuli keta kaya kami king Santa Ana. At kawuli ko bali, pala ko yung uling yatad neking seminaryo, ing bunso kong kapatad, i Arnold.
Pinamdaman ko yung bisa kong tuking manatad kang wali ko, king seminaryo. Pero uling malagnat ko, kumituki. Pero ikit-ikit ko, bisa kong tuki, mo uling yatad kay wali ko seminaryo. Bisa ko namang lungob seminaryo. Pero uling tawlina. Linog ko kanita king Assumption. Karin kami mikit among meg. Yung chaplain mi kanito, king Assumption. At kitang kapag nasan kong manalangin at migunam kining kayusaning apong ginuking pamagpari, misa na yaldo, peki sabihin kaya mong meg kanito, at abanggit ko yung kanakong kapag nasan. Alang nano pata, deng recollection, deng retreat king Assumption, may kasahuplo, at ikit kong masala ing panagkat ning apong Ginoo. Lungob ko seminaryo. After 1 year, kay ba't kong may kipag-entrance exams, mi pasar, linob ko seminaryo. Iwali ko kanito, minunayang pabanwa ka na ako high school, ako katsoko king pre-college. Pero kay ba't naning atlong banwa, ing bunsong kapatad, kaya pag-regency de, ang gana ketang enemy balik seminaryo. At milabas yung panahon, meging pari ko, ako pala ing awsaning apong Ginoo. Kutnan king bunsong kapatad, nakabisang magbalik seminaryo, koyali na nga na, usto na ka. Bala mo lalto nga ako king wali kong bunso, kagalang ako talagang ing Diyos, ako ing awsana, at uling eke pansin, eke pakibatan king kayang kayusan, dimdan mi ing kayang awos, bala mo ika ing awsana. Pero ginamit na kang kasangkapan ng apong Ginoo, ban kanita akit ko ing kayusana para kanako. Pero migit kang wali ko, babalikan king kwento ng apong mama kalulo, king biyeko. Ketang penamdaman kong takot, kabudikit king biglang linuklok, king sobrang takot may lagnat. Mekad, migit ketang takot, ing panagkat ng apong mama kalulo, kaya may tatakutan nun kaya manalig. Uling atin niyang grasyang ipagkalob. Mo ban makibat king pamangailangan ko, nun ako man gamitan ng kasangkapan, ban makibat siya karing dakal pang tao, king karelang miyaliwang pamangailangan. At manibat na niyang 2003, apormal keng ikit mo naman ing kayusaning apong Ginoo, king pamipakayap na karing masakit, anyang mi destino ko, kay bat ko Assumption, Paris Priest ning Senyor Salvador Paris, king Salapungan Candaba. Gaganakan kong kay bat na ning Domingo ning Pentecoste, kanita peramdam ning apong Ginoo, ingating niyang kayusan, apakibatan ko, ban kanita makasahop karing masakit. Minantabi ing apong Ginoo, pepakit ng masala, nung naning dapat kong gawan. Mo makapatungkul para king kanakong ikakayap, nun pati na king kakayap daring aliwa. Bigit lalo na karing masakit, anong pakayapa naning apong Ginoo, mididinan pang sapat na panawon, makanalo man iti kakaba o kakuyad, the mere fact na mipaldan niya ing masakit, ini ing sapat na panawon na babiyaning Diyos, pila niya mang banwa, o pila niya mang bulan, o pila niya mang aldo, o pila niya mang oras, o minuto o segundo, nung agawa na ning tao, ing dapat nang gawan, kay ba't nang pepakayap ning apong Ginoo. Kapag nasana kasi ning apong Ginoo, ing mipakayap tamo, mo kete sulit na ni ang ganak ing banwa. Kaburyahan ng kamtan tayo, ing kaligtasan. Dimdam tamo king ebanghelyo, kit nangan ating kinotang king Ginoo. Ginoo, di takla mo ring taong miligtas. Ing pekibat ning Ginoo, pagpilitan yung milub, ing makipot apasbol. Sasabihan ko kaya kayo dakal na ring bisang lungob at ela milub. Ing panagkat ning Ginoo, pagkapilitan tamong lungob, kitang pasbol ang makipot. Kitang 365 ning St. Paul's, king English ing version na ning pakibat ning Ginoo, do your best to enter by the narrow door.
do your best. At ining panagkat ning apong Ginoo kaya katamo, gawan tamongan ing sabla, ban tumulatat, mipala. Binyan nga mong Marvin kanako yung tema, come and see, go and tell. Mumuna nakatang dirinan pamikatagon ning apong ginubatang lumapit kaya at tangalanta mo ing kayang kayapan at kayo pa yan. Kay bat na nito, anting bininyagan, alagad na ning Ginoo. Mga intulid tamong maging kasangkapan, ban kanita mi pasyaging mayap ng balita, karing aliwa. Anya bididinin niyang pansin ingulaganan ng discipleship, kambining evangelization, king kaya katang pamibiyebye, anting bininyagan. Ato yan yung grasyang kaya katamong adwan. Makipot siya man yung pasbol, pero nung magkapilit tamo, malyari ta pa rin midubking kayaryaning Diyos at kamtaning kaligtasan. Dapat malyari mo naman kayang magitang kasangkapan banding aliwa, midubla naman king kayaryaning Diyos. Anyaking pamano kita mo kang Jesus, anting kayang alagad. Kailangan tayang ipasyag ing kayang maya pabalita para karing aliwa, ban ilaman mi pakayapla, ban ilaman, midinan lang pamikatagon kamtanding kaligtasan. Mikod ta kung metong kabatasan o poesya king adleng acrostic, apong mamakalulu, ing kayang pamagat. At nga na po niting amanon kong poesya, misulat sa king amanong English, apawuli na nitang anyang misabi kaming apong Marvin, balo ko English yung misa kaniting kapat aldoning kinaryo. Pero nasakya pa rin pong idake iting kinudta kong kawatasan nandin para kaniting pamigunam king kapat ng aldoning kinaryo. Pakibalak yo itang temang come and see, go and tell. Apong Mama Kalolo, as we come and see God's goodness and live our life meaningfully, persevere in dealing hardship, always strive to love genuinely. Unconditionally, let's give in doing things passionately. Never give up and do our best, for God will do the rest surely. Go then and tell other people, proclaim the good news sincerely. May we always encounter God even in life's difficulty. As disciples of our good Lord, let us follow Him faithfully. More blessings will come in our way. Just express our deep faith firmly. Acknowledge and appreciate too how our God acts wondrously. Certainly, we will enjoy life in offering it generously as we evangelize others and always treat them selflessly. Let love be the only reason to do things appropriately, untiringly, offer service, and do it deliberately. Lead others towards God's kingdom so that we will be blessed fully, ultimately will be happy, and truly live eternally. May our devotion to Apong Mama Kalulu be an occasion for us to respond to His invitation. Come and see God's loving presence. Go and tell His valued essence. Allow me to conclude my sharing with a short healing prayer. I am now inviting you to please remember our families and loved ones, especially those sick, and all those sick asking for prayers, especially those COVID-19 patients around the world. Gaganakan kumisan pa po, Yapong Mama Kalulu yung sangkan obat, migpari ko. Panwalan kuya mo naman yung sangkan.
O ba't babiyan na ing grasyang pakayap? Ban kapaldanan ay pagkalub na karing masakit, mamiyang pamikatagon. Sapat na panawon ban kanita. Tapat tamong agampanan ing kaya katang kanya-kanyang mission king biye. At maging dalan iti emu ban kanita kamtan tamong kaligtasan. Nung ikitang mission na kaya katang gagampanan, akwa talayan namang iyanad king kasalpantayanan ding aliwa. Anting alagad ning Ginoo. Pasyag tayo ing kayang maya pabalita. At atin mo namang aliwang mipakayap. Atin mo namang aliwang magkamit kaligtasan. Agkatanto ko pong talakad. At din kaya kayong walang gamat pakipatong nyo po king kaya kayong salo. Eko balo po nung aranasan nyo pero dakal pong pamikatagon. Ating grasyang pakaya pababing nga pong Ginoo. Agpangketang pamangailangan ng balang metong. Kapilan pa mo, ating kong benindisyonan mete karin king apalit. May paintagon nating atlo karing apo na ning mete atin lang pikos. May yapandang migpabindisyon. Pati na rin ng aliwang miyembro ng familia. At kay ba't ming mga di, kalupanan ng sinabi ko, nung minsan nating lungub kayong katawan mapali, healing energy ng awas ko kanini. O nung minsan marimla, bala mo Vicks, bala mo mentol. O nung minsan current-like energy, bala mo dita ka kuryente, dita ka ground. Nung ating makanita, paboren nyo mo po. Tanggapan nyo at ipagpasalamat. Iti, grasyang pakayap, ababyan ng Diyos. Mapalyaring para kaya katamo, o kaya karitang kaya katang pakamalan, apaki pangadi, agyang alalo keti, by proxy, through distant healing. Ganapin itang kantang dinake ako, King Diyos ta manalig. Makanyang tamong manalig, misan pa King Diyos, adwaning kayang grasyang pakayap. Malugod at mayupayang Diyos. Maniga po kami ngini kaya ka, banadwan ng grasya mong pakayap. Adwan ming, yatsat mo ring mayupaya mong gamat, pagkilan mo ring balang metong kaya kami. At mayapan mong paluban king mabilog ming katawan at mabilog ka pangatawing grasya mong pakayap. Banong nanong maning panamdaman ming sakit na pisikal, emosyonal, psychological o spiritual. Malagwa at lubos mo kaming pakayapan. Dinan mo kaming kapaldanan. At ngayon gaganakan mila at pakipangadiding pamilyami, kamag-anak at kaluguran, pati na retang masakit, apapapangadi kaya kami. Nula pa man ka rin, payabot ming grasya, ban ilaman, mipaldan at kumayap. Nung makanano mo namang pepakit kaning kaya kang talasuyo, ning kaya kang grasyang pakayap, babye mo, mukha bang mabiyang masakit, na yung ganaking kamatayan. Makapanahon niyo iti, lalo na't malapit ng dawon at mapalyaring atin ng bibisita ka ring sementeryo. Papasyag mi naman yung lugod mit pakamal ka ring pakamalan na miyang ubya, banking kasumagad ng biye. Mi payapa la, mi paldan la, mi pakayap la. Karing magkakasakit at kaladwaking purgatorio at danan mo lang grasyang pakayap po Diyos. Mayap ka't mayupayat kaya ka lang imposible. King lugod mo't pakalulo. Makanyan mo kaming pagkalamang grasyang pakayap. Kambering pamilya at pakamalan mi. Mipaldan kami kumayap. At dinan sa patapanawon, bantapat minggang pananing kaya kaming misyon at maging dalan iti, ban misa na doking tikdamong panawon. Akamtan mi ang kaligtasan. Ing mibiyebya kaming mitmong tula at lubos kayang mipala. Lalo na nung kaya kaba ng biyemi, pakikwanan ming gawan ing sabla. Pailalam ming initing kapag nasan mi kay pong kaburian, at ibiyeming grasyang pakayap, bakay mipaldan kumayap, pambering pamilya at pakamalan mi, king lagyo ng Yesus sa ginumi. Amen. Labing adong Jesus, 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 Jesus. Apong Mama Kalulu, pakaluluhan mo kami.
Kristong Dibinong Talapakayap, pakaluluwan mo kami. Sagradong puso ng Yesus, pakaluluwan mo kami. O pakayap ng pusong Yesus, pakaluluwan mo kami. Atlong Jesus, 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 Jesus. King lagyo ng Yesus, aki kaming apong mamakalulu, bendisyonan mo kami, O Diyos, pakayapang lubos din ng kapaldanan, pataring pamilya at pakamalan mi, lalo na karing kapadanan ngayon ni Makirake, kaniting misa para king kapat ng aldoning kinaryo ng apong mamakalulu, kamera rin kapatad ang Makirake, kaniting misa kapamilatana, ning FB live streaming. Bendisyonan mi, betong at pakayapan din ng kapaldanan ni kinagyo ning pamponing anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. O Diyos sa mapaglunos, baligdan mo sana mamong lubning sablamong anak at palablaban mo karing pusura, ingapi ning kaya kang dibinong lugod, ngaming manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kareng pamuntok ni Santa Iglesia, at tayo dosanang milubking makipot tapasbol, ding tao may pagkatiwala karela, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kareng pamuntok ng kiyakatang bansa, tratusan dosanang mayap, ding taong karelang sasakupan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kareng sablang anak, igalang dos sana rin karelang pengari, bang may pakayaplat gumababe, ketiking yato, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kareng pengari, ero sana anting tutulak, lumaban karela ring anak daw, paulining labis akaigpitan, nunesis sen dalaking disiplina, at aral ning Ginoo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngeni adwan tamoy sa dilitang kapagnasan. O Diyos sa mayupayang tutu, tinubod ming pakamalan mong anak ban maging kalupa mi, subadi mo king pami kasala, at anting bininyagan, ing magkapilit kami maging tapat ng alagad, king pamaglapit mi kaya ka, kapag nasan mo ing tangalan mi, ing kaya kang kaya pan at kayo pa yan, ban anting alagad ng tapat ning bugtong mong anak, makanyan mo kaming itubod, ban ikalat niya, ing mayap abalita, ban patiring aliwa mi pakayap lang, pating metong at inyang kamtang kaligtasan, itiyang adwan mi, king lagyo ng Kristong Ginoo mi. Amen. Amen. Ingawat mi naralami, ay hingkekeng sarili. Mamulingal at ingay
Manalangin kayo kapatad, baning dawon tamo matanggap ya arapaning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na sa ning ginuiting daon karinggamat mo, ki kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamay pasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, lingusan mo la sana reting ahin ayam pang miking kamalan mo. Pagkala mo sana ingiting daralami bilang kasiwan keka, lalo na kaming sopan mituntun king dala na painturo king digaya mo. Iti aduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Ginuman tabi ya kaya kayo, At kaya ka, mo rin, itas yun ring puso yo, makayatas no king Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo, at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid ding puriyan ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon luka rin man, oy pa Diyos king malugot ampong maganaka, ampat nung makananoming lelangan ing meto ketawan, makanyan miya namang malugot binayo, king kapamilataning anak mong pakamalan. Ulining merito ng Kristo, ding sablang lelangan sa sayuan da ka, at ding sablang inatpos mo, matulid lang pupuri kaya king metong mong puso, ring banal mo, para ngalanda ka. Ikami man, kami ring sablang anghel, paligayan da kang mitmong yubo, at ngaming ang pupuri. Manwamit nuyay niyato, hindi kang ligaya. O sana, ikakatas-katasan. O sana, ikakatas-katasan. Tatandanan mi pa kanitang beng mi panganyayaya. O ikapining banal o ipa, ating meto lelangan matampanak ang pupurian uling king kapamilataning anak mo, Yesu Kristong ginumit king upaya ning banal ang Espiritu, pagkalaman mong biyeng sabla, layon pabanalan mo. Alakang tuknang mititipon king kapulungan mo, banketa manibat king kayasdag ning aldo, ang gaking kayalbog na, ing dali siya dahon miyang pangyaking ikaligaya ning lagyo mo. Ulinita o ipanigapumi, palukob ampon pabanal mo laking espiritu mo, reting ay na darala ampon darawon mi kaya ka, pan magawalang katawan, ampon daya, ning anak mong Yesu Kristong ginumi, amen abilin kaya kami king pagmasosyan milareting misteryo, at tatanda na mi pakanitambing mi panganyayaya, kinwaning tinape, pe pasalamatan akat pinuri, piraso ning tinape, dinwang naiti ka ring disipulo na nga na. Kuwanan niya iti, ikayong anak ka na niya, uling iting katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't ning apunan kinwaning kalis, pasibayo pe pasalamatan akat pinuri, dinwang niti ka ring disipulo na nga na. Kuwanan niya iti, ikayo at minum kayo kaniti, uling iti ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ang pon nalananggang tipan,
Ami bubu para kaya kayong pon para karing sablang tao. Ban kanita mi patawaran na rin kasalanan. Daptan yu iti, king pamigaga na kayo kanako. Ipasyag tayo ang misteryo ng kasalpantayanan. Inyangining gaganakan niyo mapamakalulong ipa, ing makaligtas ng pamaylasang pon kamatayan ning anak mo, ing maligayang pangasubli ng mebyet, ing pamaytas na banwa, at layon makasadyang salubong king kadwa ng panyatang, darawon miyakeka bilang kapasalamatan, iting mabiya ang pon banal a sakripisyo, baligdan ming mitmong pakalulo, ing ayin ning banal a kapulungan mo, at kilalanan me, ing midawon king biyena, paulining sakripisyo ning kamatayan, birian mo kaming misot kaya ka, pagkala mo sana, king kaming mipasik ng anting katawan ng pondayan ng anak mo, mikat man kami king banal ng Espiritu at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mong alanganggang daon keka at papalyarya na kaming mirakayanan king pimamananding banal mo. Muna, kambiyaning nuwa na Maria, kapilan man Virhena induning Diyos, kaya binang San Jose, ing esposo na, kambering nuwan mong apostol, ampon maligayang mong martir, at ding sablang banal. Paulining pamamilatan daw, manalig kaming merinan kasaw panalang patanat king harapan mo. Oy pa, iti sanang ayining pangasut mikeka, pasulungana, ing kapayapan, ampon kaligtasan, ding sabla, king mabilugayado. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugod, ing banal akapulungan mo, akasalukuyan maglakbe kete king yato. Kambiyaning talasuyo mo, i Francisco, ing papami, di Florentino at Pasiano, ring obispo mi, ding sablang obispo, yamong noling kaya kaming kura paroko, kaya biyanang apong Mark, apong Marvin, apong Ronnie, ampon ding sablang pari at diakono. Ding sablang susuyo king banal, akapulungan mo at ning mabilog, akapulungan, agewa mong sariling keko. O mapamakalulong ipa, pakiramdaman mo ing panalangin iting pamilyang pinulong mong talakadarapan mo. Lunusan mula mga tipunan, ding sablamong anak, nula pa man makasawot. Ding kapatadming may yamo nabye, at ding sablang keka, may matula, ampon, may muna ketiking yato, malugod mula sanang tanggapan king kayarian mo. Anong no ka rin kami manayang magkamit lubos, king ligaya mong alanganga, king kapamilatan ng Kristong ginumiya king uli na, pagkalug mo king yato, ing sablang bagi mayab. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipangmayupayang tuto, kagumning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman king ngalan hangga, pupurian dakat parangalan, manggaman king ngalan hangga.
Ausan taya't lapitan ng Diyos at katangib pa, kaya ta manalig, eta mitatakutan, at anting alagad ning Ginoo, tanggapan tayong grasya, banting upayang, midinantang pamikatagon, ban kanito, ipasyag tayo, ikalat, kayang maya pabalita, at maging dalan baning metong at metong, pangantulid diyang magkamit, kaligtasan. Ngini malananin tamong mitmong kapanaligan ng pondugod kingip pa, karingaman ng tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ipabos mo kami kisab ng marokoy pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, banting kasopaning pakalulumo, mitimawa kaming parati, king pamanalipaning kasalanan at may kabis kaming alang kasasagkulan, ing sablang kaligaligan, pabang panayan ng pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi, Yeso Kristo. Huling O Diyos ay pami, ing ginuming ang Kristo sinabi na karing apostol, no? Ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Kaya mula sana, babalikdan ding kasalanan mi. Nune, ing pansinan mo yung kasalpantayanan, ing banal kapulungan mo, at pamayapan ang panpisan metongan mi, agpangking kaburian mo. Ikang mabibiye, ang panmag-ari, manggaman king halanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, mantabe sana, kapilan man kaya kayo. At keka antimuring. Iyang pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan po kaya ko. Kasalanan ing yatu
sa milalako king kasalanan ning yato, niyo ing ginutang Yesu Kristo, makipot yaman ing pasbol ning banwa, malyari tayong kamtan ning kaligtasan, nung gawan tamo mo ing sabla, tumulata, ipala, nun tanginitang agkataning giduban makisulog ing kayang dulang. Gino, ako matampang tanggap kaya ka. Dapat ikas miyay nga mano mo, kumaya ka na ako. Katawan ng Kristo. Amen. Paganakapo para king organisadong pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kaya kayo, inya manatili kayo po karing pwestoyo, para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayong makatalakad at iatsyat laring palad o gamat para karing tanggap marialila pong luklok o siklawod king pamanalangin. Ala na pong magsalita kabang makinabang. Salamat po. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko kingatsyoka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluburan da ka, may git ing sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka, dapat pauli na ningening pinandit, era ka tanggap king sakramento, umaya ka na mga espiritual, kening puso ko, kakaulan da ka, bala mo mawari, at yuka ka rin, at pakisan meton keng lubos, ing sarili ko kaya ka, emo sanay pain tulot kapilanman, ing mikawani ko kaya ka. Amen. Larawan
Manalangin tamo. O Diyos aginumi, maging ganap kami sana ring daralan na kaya kami ning banal na sakramento mo. Iting tatanggapan mi ngayon ilalam ning ngaskening tinape, mi patutuan niya sana king pamibiyabiyam mit mong katapatan kaya ka. Iti aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Siklaw tampo, panalangin ng Pope Francis kaniting panahon ng pandemya. Alangang ipa, banawsan may pansin ing tao, pe patuknangan may saguli ing kimot ning yato. Pe patahimik mo ing kangye, ay kami mismo ing makirapat. Pe pagkulungan mo ke balemi, panpanintunan da kangeni. Pakit mo kay kami, ing alang kwenta, ing upaya at sikanan mi. Mi bagsak ing ekonomiya, may nga sarala ring pipagobran, dakal may nga lako obra kay kami. At siniklawod keng pasibayo, banmanyad milagro, uli na ning daralanan mi. Pigmaragulan daka, at inisip ming ing sablang at kay kami, ibat mo king sariling kapagalan mi. Akalingwan mi, nanong-nano kami ngeni, at nanong atsyuke kami. Ibat ngan keka, at uli na ning grasya mo at pakalulu. Siguro Ginoo iting kapagsubukan daralanan mi, yapin ing pakalulu mo. Dapot makapanpan mo. Siguro iting virus metong yang paralan mo, balang dalise at luminis ding kaladwami, ban makapagbalik keka. Manano sang paulinan iting panalangin, misasan metong ke puso at mitayid king panalangin, manyad king pakalulumo at kapaldanan kaniting virus. Sana Ginoo, ilako mo ne iting virus king yato. Iba kasasawang manaya ke kami, patawaran mo kami ng emi pansin at eke makiramdam king awis mo. Uling may giking makasarili at akalingwan ming ika ing Diyos mi. Iyakas me ingamano mo at may paldan laring kaladwamit katawan ating buong yato. Iti yaduan mi keka o iba king kapamilatan ng Hesu Kristo ng anak mo, amabibye at magari kambe mo, king kami tunganing banal na Espiritu, manggaman king alangangga. Amen. Lokulok tapo sagli. Bukas po ing tauli ng aldo ning kaya katamong kinaryo, yan naman po ing oras. At buri tayong pasalamatan ni Among Ronnie, anyang atsugo king assumption namong ka-ordin-ordin ko pa kanita. Eta na yung sabyan itang date, itang year ne. Maulat ang matuwa na ako eh. Takal pong salamat among, eta na kailangan pakilala Among Ronnie. At sinabi na nandin, nanding mag-homilia. Takal pong salamat kayong sharing, buri kaya mong banggitan niya mong in healing priest na ning Pampanga. Kanya itang benediction na nandin kay katamo, itang pinrayover na katamo, patiretang alake ni rin kay katang kaluguran pong pamilya. Sana kitang panalangin ng among at ting sundo na patapang panalangin, kumayap tamo kitang panahon ay tuldo na ning apong Ginoo. Sinabi na yung among nandinita, banwa, bulan, aldo, kailangan manaligta mo kang apong mamakalulu. So, palakpakan tayo mo, ante mong kapasalamatan tamo. Thank you po, Among Ronnie.
Misan pa po, babi ako'y maragula kapasalamatan nga po pen, at may din ang po pamikatagon minuli kaya tipisan man maragol, migit lalo na po, malapit siya ka na ako, yung larawan ng akong mama kalulo, kalupan na ning ako ang tuko kaya kayo. Pero aliwa itang takot, nunay itang panagkat na, lepitan niya, at bilalagnat, tengalan din kayang kaya pan at kayo pa yan. Ban kanita, makanyang mitubod at ikalat siyang mayat ng balita ng Ginoo. E man makanita kalagwa, ing kamtaning kaligtasan, uring makipot yung pasbol ning banwa, panagkat na kaya katamo ng Ginoo, magkapilit, gawan tamon sa ing sabla, ban mipala, pantumula at mipala. Ing Ginoo, mantabi ya kaya kayo, At kaya ka ang timurin. at bendisyon na kayo ng Diyos, alubos mayupaya, pakayapan din na kong kapaldanan kami ring pamilya at pakamalan, ingib pa ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. May daw ni tingkapat ng aldo, ning misa para king kinaryo, umya kayo king kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Takal pong salamat, maya pabingi kaya kayo. Para panatilyan tamo ing gustong lawot king bawat metong at metong, pakisabi mi po manatili tamo karing pwesto, at panayan tala ding asherets, iturudala po kaya katamo ing gustong dalanan palwal king kaya katamong pisamban. Paga na kami po na ela kakalingwan babaldog ding contact tracing forms, king kaun ang makakabit lele daring pasbol, dakala salamat po. Ampun
Amen.